Industriya san lubi sa Samar padayon nga ginpapatibaksi. Sa detalye han report ni Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Padayon an gobyerno probinsyal san Samar san mga pitad pagpakusog san industriya san lubi komo parte san mas luwig nga hingyap nga mapauswag an panginabuhian san mga parauma, sugad man an sektor san agrikultura sa probinsya. Ada liwat an pagkamay-ada, koordinasyon san mga LGUs o gobyerno probinsyal para masigurado nga naaabutan san mga programa an mga parauma ug nababaton an ira mga panginahanglan. Importante an pagtutok sa industriya san lubi tungod usa ini sa primera nga panginabuhian sa Samar. Sa pagpauswag san industriya, ginlalauman nga magigin marig-on an kita san mga parauma ug mag-uuswag an ekonomiya san probinsya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balbes, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.